Kaka e, jangan menyerah e, karena besok masih ada terang. Itu saja. Jangan menyerah karena besok masih ada terang. Kaka Boma. Baik, mungkin dari saya. Ya, terima kasih. Solusi, motivasi, inspirasi yang kami, dari pribadi saya itu tidak usah takut. Baik dalam waktu, baik dalam material, dari segi apa pun yang mau ingin menjatuhkan, tidak usah takut. Harus lawan. Jangan takut, harus lawan, ya. Karena ada kita, mungkin teman-teman juga ada. Siap. Siap, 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 siap. Kawan-kawan, selamat siang. Ini hari beta Randi, channel Bacarita, dapat kesempatan yang bagus, yang baik untuk bertemu dengan kawan-kawan ana Soe juga yang luar biasa, yang punya cita-cita, kalo di Kleo orang biasa bilang apa, pengabdian pada masyarakat. Dan itu terbukti dari kawan-kawan di sini yang ada tiga orang punya bukti nyata. Enak. Jadi itu bukti nyata, nanti sabantar baru katong cerita. Di sini ada tiga orang. Dan seperti apa yang biasa beta bilang, sonde kenal maka sonde sayang. Enak, enak, enak. Karena biasa juga kadang-kadang orang tak kenal maka tak benci, tapi ini tak kenal maka tak sayang. Oleh karena itu maka kaka bertiga mungkin satu per satu atau satu per dua, satu per tiga masing-masing bisa perkenalkan diri dengan, sabantar berlanjut cerita. Tapi pertama perkenalkan diri dengan status. Sapa tau masih ini lai kan ada. Enak, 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 enak. Jadi mulai dari yang sebelah kiri, orang pertama. Oke, baik, Om Randi. Terima kasih, Om Randi. Nama saya Dani Benu, posisi sebagai ketua, status sudah menikah. Enak. Waktu langsung menikah memang. Yang berikut, kaka. Baik, kaka, makasih ya. Beta pung nama Yunel Persinawu. Ada status ya menikah lah. Terus beta kalo jabatan dalam struktur ya, Pak, ya. Siap. Ini Pak Ketua ya, Pak Ketua. Siap. Beta sekretaris, kaka bendahara. Makasih, kaka. Itu saja, singkat, padat, jelas. Siap. Baik, nama saya Yohanes Berimau. Asal saya Alor. Ya, enak. Tapi lama bertepatan di Pulau Timor. Dapat jodoh juga di Pulau Timor. Status saya, saya sudah berkeluarga. Waktu Alor, jadi kita deng kita jadi. Kita kalau di sini. Kita deng kita, ya, kaka. Oke, kawan-kawan. Tadi beta sempat singgung tentang pengabdian pada masyarakat dari kawan-kawan tiga orang yang menamakan dia pung diri, dia pung kelompok, dia pung tim, grup Oko Mama. Oko Mama bagi orang Timor punya arti yang terlalu luas. Dan beta tau sapa yang su datang Timor pasti tau apa itu Oko Mama. Hanya secara khusus beta mau minta, bukan klarifikasi, kalo bilang klarifikasi berarti ada masalah. Penjelasan sedikit, pengertian lah tentang kaka dong punya grup dan dia pung ceritanya karmana sampe jadi seperti ini. Jadi seperti ininya seperti apa? Sebentar baru cerita. Tapi yang pertama, Oko Mama itu apa? Sapa yang mau jawab, silakan. Oke. Jawab, Bapak. Mungkin dari Bapak Pere, coba. Mungkin dari Pak Sep. Kaka, kalo ke apa, Oko Mama sendiri ya, Oko Mama sendiri itu botong pung kearifan lokal yang botong harus jaga yang pertama. Nah, salah satu bentuknya itu persoalan ya. Setiap kali ada persoalan, pasti sarananya adalah Oko Mama. Siap. Terus yang berikut lagi, untuk menyuguhkan, atau mungkin kalo misalkan botong mau bercerita lebih enak ya, botong mau bertamu, pasti yang disuguhkan pertama Oko Mama. Sebaliknya, botong butuh untuk, apa lagi namanya, mau menyampaikan sesuatu juga dengan botong pung Oko Mama. Mungkin sebentar begitu, kaka ya. Kalo dari Bapa dorang bagaimana jadi? Kalo saya tentang nilai-nilai Oko Mama sangat luar biasa untuk di Pulau Timor sini. Karena segala sesuatu urusan baik hal kecil maupun besar, semua berurusan di bawah naungan Oko Mama. Baik itu dalam bentuk pelayanan kasih, kebersamaan, hidup, motivasi pribadi per pribadi, semua dibawa dengan Oko Mama. Mungkin dari saya itu saja. Di Alor juga ya, Pak, ya? Ya, di Alor juga. Ya, pas sudah, Om Randi. Pas, ya? Dua penjelasan cukup sudah. Dua penjelasan cukup, karena kurang lebih mungkin sama ya, kaka, ya? Ya, siap. Oke, siap. Kaka, beta kembali langsung, bukan kembali, langsung di Oko Mama yang kaka dong pung tim ini. Siap, siap. Sebenarnya awal mula terbentuk jadi tim, grup atau apalah semacam itu, perkumpulan ya, komunitas. Iya. Awal ceritanya itu karmana sampe terbentuk? Apakah ada kesamaan ide, pendapat, pikiran, apa segala macam? Atau karena tujuan yang sama dalam ini tim? Beta omong ko, Bapak? Siap, silakan. Pak Ketua, Pak Ketua, Pak Ketua, Pak Ketua. Oke, baik, Om Randi, kan biasa Om Randi juga orang dari Nunumeo. Om Randi tau tiap hari kita kumpul-kumpul, Om Randi. Siap. Ya, paling banyak itu hal-hal negatif lah. Mungkin itu menurut pikiran orang yang setiap kali kita berkumpul ya. Tapi bukan semua orang kan. Siap. Oknum saja. Ya. Mungkin jadi kita mulai adakan diskusi-diskusi, ada hal-hal positif yang harus katong buat, kaka. Jadi, ya, dari katong berkumpul ini awalnya tiga orang. Beta, Om Peres dengan ada teman satu, katong berkumpul, katong diskusi semua. Jadi dapatlah ini sudah program ini, Beda Rumah ini, kaka. Beda Rumah, ya? Ya. Tapi kan katong juga kendala di sumber dana juga, kaka. Ini masalahnya rumah ini bukan hal kecil, ya. Bukan uang kecil, ya, sedikit. Makanya ini jadi butuh biaya besar juga. Tapi terus katong diskusi-diskusi dengan ada idenya kupon ini. Melalui kupon ini ya sudah. Awal-awalnya juga berat, jadi katong jalan sa dolo, pasti ada. Pokoknya di saat katong coba itu baru katong tau dia pung kendala apa, dia pung jalan keluar pasti ada di situ, kaka. Terus datangnya beta pung saudara Om Boma, katong tambah semangat baru lagi, datang dengan kekuatan yang full, dengan semangat, kaka. Jadi mulai. Ya, Baptua juga sebagai motivasi lah buat kita. Oke. Siap, siap, siap. Luar biasa dulu. Siap. Ya, katong jalan, kaka, jadi banyak-banyak kendala juga sih. Mungkin dari Bapa Peres ada tambahan sedikit. Baik, kaka. Atau Om Anis. Beta, apa ya, beta bicara sedikit ya, Kaka Randi. Siap. Ya, memang sepak terjangnya botong itu lumayan bagus lah kalau setelah botong berpikir, botong boleh berdiskusi, sampe dengan botong bisa adakan botong pung kegiatan ini. Beta sendiri, beta bingung. Karena beta bingung. Banyak orang di luar lebih bisa dari botong e. Lebih bisa. Hanya masalah, ini persoalannya itu, saudara keberanian. Ini bukan beta centil ya, minta maaf, bukan beta centil. Tapi satu hal yang botong, apa ya, buat ini, awal atau terobosan baru untuk, mari sudah, teman-teman yang ada di, bukan hanya di Nunmewa e, kalau bisa di tempat-tempat lain masih ada di seputaran DTS, mari sudah. SDM yang botong-botong punya, mari sudah, ini botong punya semua lah. Babantu. Siap, siap. Dari Om, kaka dorang. Menurut, mungkin dari saya, kalau buat hal yang positif, dari pribadi saya, awal saya masuk dalam grup ini, Oko Mama ini, saya bilang, buat apa kita malu? Karena kita mau berbagi kasih, pelayanan kasih terhadap orang lain. Karena pribadi kita, diri kita ini belum betul juga sebenarnya. Tapi mau dibetulkan dari pribadi kita, mau luruskan dari pribadi kita, motivasi kita, pola pikir kita itu, kita sendiri yang bangun. Baik itu tujuannya yang baik, bukan yang tidak baik. Karena hal yang tidak baik ini mungkin dari teman-teman yang mungkin dari para penonton mungkin semua sudah, dari pribadi semua sudah merasakan nilai tidak baik ini lebih banyak daripada yang baik. Katong buat son bae, sasala apalai buat ini, buat bae, sasala apalai buat son bae. Prinsip kami itu, kami mau sehingga apa yang kami buat, apa yang kami ciptakan, ide-ide yang kami keluarkan dalam bentuk salah satu program Beda Rumah Layak Huni, Rumah Sehat Layak Huni ini, artinya bisa membangun karakter, pola pikir, baik itu kalangan pemuda, pemudi, baik itu orang tua, baik itu pemerintah maupun masyarakat setempat. Itu kami punya niat, tujuan hati yang sangat mulia untuk mau membangun salah satu bentuk program Beda Rumah ini. Jadi, ketika saya ketemu dengan teman-teman itu, saya sangat merasa bersyukur dari pribadi saya. Betul. Saya bilang, "Oh, ini jalan Tuhan." Siap. Ini jalan Tuhan. Sebab lama sekali kita masih tidur. Ada hal apa yang kita harus buat sehingga kita bisa membanggakan kita pung orang tua, tetangga, kerabat, kawan, sahabat, kenalan, dan mungkin secara pribadi ya kekasih hati. Enak, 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 enak. Kaka pung kata-kata enak. Dan itu beta mo bilang, kaka, karena banyak orang yang, beta son mo bilang bahwa katong pung kampung di Nunmewa sini hancur. Karena penilaian orang pasti bagini, kadang sa katong pung orang tua tu nilai katong, bosong dudu-dudu di Cawang ni pasti hanya mo mabok, pajak, mabok, pajak. Penilaian negatif. Tapi satu nilai positif yang harus kawan-kawan ambil. Sonde selamanya katong laki-laki dudu di Cawang itu untuk hanya mabok. Bukti ini hari aja. Betul to? Sepakat, sepakat. Kebanyakan kan orang nilai katong bagitu, dudu di Cawang tu hanya mabok, pajak, buka baju, pajak, apa segala palang orang. Tapi sonde selamanya begitu. Karena orang nilai katong itu hanya, dia liat katong dari situ tu hanya untuk sisi negatif. Sedangkan sisi positif sonde perlu tunjukkan, tapi langsung dibuktikan dengan aksi nyata yang kaka su buat to. Siap, Kak. Lanjut. Itu tadi beta rampas kaka dong pung bicara. Siap, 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 siap. Lanjut, kaka. Kaka dong beda rumah. Siap, kaka. Beda rumah untuk sementara ni yang beta tau dan beta liat tadi sempat katong briefing, berlokasi semua di seputaran katong pung lingkungan tempat tinggal. Siap. Ya, ini. Oke, siap. Dia pung kriteria untuk dapat itu bantuan itu seperti apa? Dari Pak Ketua mungkin. Ini bantuan. Bantuan yang beda rumah ini. Beda rumah. Dia pung kriteria untuk itu orang dapat bantuan rumah itu seperti apa? Oh. Baik, ini Om Randi, sebelum kotong apa, kotong ada survei juga, Pak. Ya, iya, awalnya survei. Ya, nanti kotong liat pertama itu dia memang kalo sonde layak, dia pung legalitas tanah dolo, kaka, yang kotong liat. Ya, kalo dia sonde layak dan dia pung legalitas tanah layak, ya sudah, kotong pake. Pake. Harus ada klasifikasi lain, misalnya karena dia penghasilan sekian, ada tanggungan lain untuk ini itu sehingga rumah sonde dibuat atau karena itu ada, Om Hadi. Oh, baik, mungkin ini salah satu target buat kita yang sangat mulia. Kita lakukan survei pada penerima manfaat. Kami datang beberapa titik, tapi yang titik temu yang kami dapat sesuai dengan kami punya hati, kami dapat di Bapak Yakob Selan. Karena dari segi konsultasi, segi sosialisasi, semua masuk. Karena kami datang, kami bawa dengan kami punya beberapa RAP yang kami sudah siap-siapkan. Rancang, ya? Ya, RAP yang sudah kami siapkan dan kami tanya kepada penerima manfaat. Kami cuma sekian seperti begini. Sekian persen. Sekian persen seperti begini. Terus dari Bapak dong kami minta untuk sekian persen seperti begini. Kalau sepakat, kita angkat, kita lanjut, kita tindak lanjut, kita eksekusi. Kita eksekusi, tapi kami datang survei ini, kami betul-betul datang dengan pelayanan. Kami datang pelayanan. Karena ketika kami ketemu Bapak Ibu, kami pung hati terangkat, kami pung hati jatuh, karena itu jalan Tuhan. Itu jalan Tuhan bahwa dari segala segi ekonomi, segala segi kekurangan, kelebihan, itu kita tahu. Dari pribadi kita, kita bisa turut merasakan, kita tahu. Siap. Hati kalo tagoyang berarti itu sudah. Itu sudah tahu. Sama ke jodoh, kalo tulang rusuk agak tagoyang, tagoyang itu. Tapi kita mengklaim kan bahwa kita bukan Tuhan Allah. Betul. Ya, rencana manusia yang tentukan, tapi Tuhan yang rencanakan. Betul. Manusia yang rencanakan, tapi Tuhan yang tentukan. Tentukan. Siap, siap, kaka. Kaka, setelah tadi beta dengar apa yang kaka omong bahwa semua jatuh di Tuhan. Tapi sebelumnya itu kan su ada survei juga to. Ya. Su ada survei segala macam kali ya kan. Ini mungkin kaka mo jawab bosana silakan, tapi beta harap dijawab. Dia pung biaya ini berarti kaka dong sonde bangun satu rumah utuh to? Siap. Dia biayanya, besaran biaya yang kaka dong harus patok untuk bangun satu rumah tu kira-kira berapa? Begitu. Minta maaf, ini beta tanya sedikit mendalam kan, supaya kawan-kawan yang nonton atau mungkin kawan-kawan yang mau minta bisa berdonasi, silakan, nanti beta cantumkan nomor HP atau dia pung caranya, mekanisme berdonasi seperti apa, nanti abis kita bahas. Itu kira-kira karmana, kaka? Mungkin kita tidak bisa tertutup dari segala sesuatu karena ini bagian dari pelayanan. Ya, ya, itu penting karena salah satu hal yang kita tutup berarti tidak ada berkat bagi kita juga. Iya. Jadi untuk maksimal dana yang kami persiapkan untuk pembiayaan pembangunan satu rumah, satu rumah ini sesuai RAB itu ada 14, ini ada 14 juta. 14 juta, Pak. Ya. 14 juta itu setengah tembok memang? Atau kalau bisa full, full? Itu 50-50 sama penerima manfaat. Pemilik. Oh, berarti sebelum itu kan surveinya itu langsung bicara dana juga nih? Bicara dana juga. Oh, siap, siap, kaka. Jadi, sesuai RAB kita itu kita siapkan mungkin yang pertama itu semen 50 sak. Semen, pasir. Iya. Ya. Ya, siap. Pasir satu rep, batu 600. Oh, batako, batako. Batako 600. Batako 600. Goseng dong segala macam? Goseng dong segala macam itu timbal balik. Timbal balik. Oh, karena tuan rumah kan kayu ni kalau bisa diusahakan, karena kan banyak pohon-pohon ini tinggal nyensor saja. Iya. Karena awalnya kita bangun ini kan bangun secara spontanitas. Oh, spontan. Spontanitas. Jadi untuk dasar yang kuat untuk kita bangun hal begini ini, kami yang lebih kuat itu kira-kira ada penonton, ada support yang masuk untuk kita. Donasi. Sehingga donasi untuk kita sehingga kita berkat lebih dan kita bisa membagi untuk berbagi banyak orang lagi. Berbagi kasih. Ya. Oke. Siap, siap. Siap, kaka. Pertanyaan lanjutan, kaka. Pertanyaan lanjutannya begini, be su, dia mau tanya son enak sih sebenarnya. Mekanisme untuk penggalangan dana sendiri, kaka. Dari kaka dong pung grup ini mekanismenya seperti apa? Mekanisme penggalangan dana. Kan 14 juta to satu rumah. Tadi kan su bilang 14 juta. Dia pung cara himpun dana ini kan tadi kaka bilang spontanitas. Spontanitas ini kaka dong himpun berapa banyak orang dalam waktu sesingkat-singkatnya untuk dapat 14 juta? Ataukah ada cara untuk kaka dong galang dana ke, biasa ke di gereja kan ke bilang, katong bikin rantangan atau apa begitu. Itu kaka dong pung apa contohnya? Ya, baik kaka, mungkin beta jawab ya kaka. Siap, siap. Ya, kalo apa, ini bicara mekanisme kaka. Ya. Mekanisme awal yang botong apa, suara bisa rencanakan. Ya, yang botong rencanakan itu kaka Ra, botong uluran tangan e. Awalnya itu uluran tangan. Ya, kita tidak sebut harus dia pung nilai kaka ya, beta takut nanti, ya, spontanitas tadi ya. Itu bicara botong pung uluran tangan dari botong ada berapa, empat orang kemarin, yang tadi ini. Ya, dari botong pung tangan itu mungkin botong, kaka ini botong pung sekian. Botong pung sekian. Wih, kita duit masih kurang. Ya sudahlah. Botong pake cara lain itu pernah ada teman yang bilang apa, rantangan to. Dia bilang, "Wih, rantangan lumayan bagus juga." Nah, itu botong su buat. Hanya kan dia pung apa, tidak seberapa yang botong ini harapkan tadi. Proses juga agak lama, ya? Prosesnya lama, kaka Ra. Jadi, yang kemarin botong apa, sepakat ya, yang ini botong lihat sumber dana untuk ini apa, penjualan lebih cepat, kitong lihat ya kupon tadi. Kupon, ya? Kupon. Kupon berhadiah, kaka, bukan kupon, ya. Kupon berhadiah. Nah, kupon yang botong apa, jual ini juga ya, kalo bisa ya, artinya minta maaf. Ya, kemarin botong pung target itu mungkin relasi di dalam kampung dulu lah. Dan itu juga sempat terjual lah. Nah, kemarin botong lihat dari teman-teman di kampung, orang tua di kampung juga sepakat, ya sudahlah, botong lihat, wih, masih kurang. Berarti botong harus keluar dari kampung-kampung untuk jual di tempat lain. Ya, seperti itu, kaka. Jadi, dia pung apa, tindakan nyata untuk sementara ini, kaka, ya, mungkin lewat kupon. Kupon. Ya, kupon. Itu yang nyata. Itu yang beta dapa hal baru, karena begini, kebanyakan ni, kebanyakan biasa, minta maaf ya kawan-kawan, kalo beta omong bisa menyinggung. Kebanyakan untuk kupon ni kan orang kebanyakan gereja kerja sama deng dealer. Iya. Jadi hadiahnya motor, begitu. Sponsor. Nah, sponsor to. Iya. Dan kaka dong, beta salut karena bisa baca itu peluang untuk bantu orang. Begitu. Biasa kan orang cari dana untuk ke di gereja, begitu. Nah, atau pemuda di gereja, biasa kebanyakan berhubungan dengan gereja, gereja, dealer, gereja, dealer. Nah, sekarang kaka dong jual kupon. Ini kita langsung open-open. Siap, siap, siap. Kupon harga berapa? Jualnya di mana? Terus, tanggal kapan undi? Kan kupon biasa undi. Oh iya. Nah, siap. Itu dia pung pertanyaan terakhir, lanjut pertanyaan. Undinya nanti di mana? Supaya orang-orang yang su beli ini bisa tahu, begitu kan? Sapa mau jawab, silakan, karena ini semua tahu. Oh iya. Baik, kaka Ra, pertanyaan yang menjebak ini sebenarnya. Jadi, botong pung apa, kupon ni kaka, botong minta maaf ya, dia pung harga per kupon itu 10.000. 10.000, ya? Per lembar, per lembar, ya. Untuk apa lagi? Pertanyaan berikut tadi itu apa lagi, apa ya? Kapan dia diundi, kaka, ya? Dan di mana? Itu tanggal 1 Agustus 2022. 1 Agustus 2022 ya, diundi ya, kan? Di tempat si penerima manfaat tadi ya. Oh, di tempat. Berarti sistemnya siaran langsung Facebook atau? Itu bisa saja, bisa saja nanti tergantung dari botong pung. Oh, masih, ya, masih rancang komunikasikan dengan sesama, ya. Siap, siap. Karena kan son mungkin kaka langsung ambil keputusan, ya, harus lewat rapat. Beta takut beta jawab begini kaget. Oh, harus evaluasi. Evaluasi, ya, betul, betul, betul. Siap, kaka. Dia pung target pasar penjualannya di mana-mana sekarang? Dalam kampung, kantor, sekolah, gereja, atau di mana? Penjualan kupon, kaka, e. Untuk penjualan kupon, kitong kemarin bergerak dari kampung, e. Dari dalam kampung sini, ya? Dari dalam kampung sendiri, siap. Karena kebetulan botong ada dalam botong pung komunitas yang orang kenal, e, untuk sementara waktu. Siap. Terus botong lihat, wih, ini masih sangat banyak karena dia, apa, jumlah kupon saja 2.000. Oh, 2.000 ya, kan? 2.000. Berarti total dana yang terkumpul. Total dana yang terkumpul itu 20 juta. 20 juta. Kalau misalkan terlaku. Terlaku semua. Iya. Jadi, yang kemarin botong sempat sepakat itu, kalau memang kita bicara soal soft effect, ya. Ke depan, kalau misalkan tidak laku, itu apa yang botong pake? Tapi botong su siapkan di, apa, master plan tadi, ya. Jadi, kalau misalkan dia cuma terlakunya 10 juta, su pasti botong pake jalur lain lagi. Siap, siap. Berarti plan A, plan B su ada memang. Ya, strategi sudah ada. Strategi, siap, siap. Jadi, setelah botong, apa ya, dia pung apa ya? Setelah laku, artinya minta maaf, tidak terlaku, beta bicara soft effect, soft effect tadi ya, kaka Ra. Siap. Sonde laku itu su pasti botong pake, minta maaf, ini langsung di plan saja ya. Siap. Sonde laku berarti botong pake salah satu strategi ya mungkin botong pertegas itu mungkin jualan apa ya, rentangan. Rentangan. Ya, itu solusi terakhir. Siap. Untuk melengkapi 14 juta tadi ya, katong pung apa, target pembangunan rumah untuk bantuan itu 14 juta. RAB tadi, kaka e, botong pung RAB tadi lah. Jadi, dia mau seperti apa juga, ini adalah botong pung keterbatasan, tapi botong mau lah. Itu beta kata kunci itu, keterbatasan tapi mau membantu, to. Siap. Sonde perlu katong tunggu untuk jadi kaya baru bantu orang, tapi dengan keterbatasan katong ada niat yang tulus untuk bantu orang. Itu dia pung nilainya agak A++ begitu. Ya. Kaka. Ya, ini. Katong su omong sampe dia pung tanggal eksekusi, ma minta maaf, kawan-kawan yang mungkin yang nonton perlu tau dan mau berdonasi dengan cara beli kupon. Dia pung hadiah ini sebenarnya apa sih sebenarnya? Oh iya, mungkin lihat dari salah satu contoh kupon. Oh iya. Oh, ada kupon ada tu. Oh, nanti beta beli, ma sabantar beta zoom-zoom ya. Pake tu, pake tu. Oke, kawan-kawan, perlu kawan-kawan ju tau yang nonton, dia pung jumlah kupon ada 2.000. Ini ada sisa berapa di sini beta pegang. Harga kupon 10.000, dia pung hadiah utama dua buah HP Android. Dengan hadiah hiburan tu ada empat buah paket perabot rumah tangga dengan 25 sembako dan lain-lain. Lain-lain tu variasi, jadi nanti baru sesuaikan dengan budget. Ya to, kawan-kawan? Siap, siap. Dia pung kupon sendiri untuk mau beli, nanti beta cantumkan nomor HP dengan nomor HP dari tiga orang yang ada di sini dan mungkin empat orang. Bisa juga dari beta, nanti beta bantu untuk salurkan karena ini hal kecil yang perlu kita harus bantu sama-sama. Siap. Oke, siap. Lanjut pertanyaan berikut, kaka. Menurut kaka, ini pertanyaan beta tanya satu pertanyaan tapi tiga-tiga harus jawab. Iya. Dengan jawaban masing-masing. Siap, siap, kaka. Ukuran sukses bagi orang-orang itu kan tiap orang beda. Ukuran sukses menurut kaka apa? Kaka Bongan. Kaka Bongan duluan, Kaka Bongan duluan. Ini nah. Dari paling kiri baru kembali sini to. Siap, siap, siap. Untuk sukses ini dari pribadi ketiga ini bukan pilihan ketiga. Tapi yang ditentukan Tuhan. Beta contohkan seibarat tumbuhan, tanaman ni. Siap. Ketika masih kecil kita petik jambu, kita lihat jambu masak, satu tangke. Tapi yang di dalam itu tangke itu ada tiga buah jambu. Iya. Tapi tidak mungkin tiga-tiga itu diproses masak satu kali tiga-tiga, tapi satu. Iya. Jadi dia sistemnya bertahap. Dia bertahap. Jadi untuk nilai kesuksesan ini, bagaimana kita punya nilai pribadi diri, kita melayani untuk orang lain, kita menyamankan orang lain, begitupun orang lain menyamankan kita punya diri. Jadi saling timbal balik. Saling merasa nyaman, ya? Saling merasa nyaman. Siap. Jadi itu mungkin salah satu poin untuk sukses. Sukses ini belum ada di dalam kita pung pikiran. Belum ada dalam kita pung pikiran karena ini kita masih di dalam jalan yang masih panjang. Menuju ke sukses. Ke sukses. Enak. Iya, iya. Lanjut, Kaka Sek. Terima kasih, Kaka. Kalau dari beta, sukses itu hal yang terpenting, ya. Hal yang terpenting untuk botong, bagaimana untuk botong bisa gapai. Gapai di sini yang pertama, ya, beta sepakat dengan apa, filosofi-filosofi yang ada di luar, ya. Bagaimana untuk botong bisa membantu, minta maaf, dari pribadi dengan orang lain. Itu sukses, ya. Siap. Dari beta, itu sekarang. Bagaimana kita bisa membantu orang lain? Membantu orang lain. Pribadi dan orang. Kalau beta ju simpel sama Om Randy. Nah, simpel apa? Iya, jadi, makanya beta langsung-langsung sa ini, kalau menurut beta sukses itu adalah, Om Randy, kotong hidup di dunia, setiap manusia itu dia harus berguna bagi sesama, Om Randy. Sukses itu berguna bagi sesama. Iya. Walaupun berbagi dalam kekurangan itu namanya sukses, kan. Terbaik. Antonim sa. Antonim. Iya. Sukses su jawab. Sekarang beta lanjut pertanyaan berikut. Dan tiga-tiga juga harus jawab. Siap, siap. Kaka dong pung harapan ke depan, melalui ini wadah kecil, ke depannya mau seperti apa? Harapan kita, baik, mungkin dari saya duluan. Oh, iya. Siap. Siap. Koma, koma. Iya, iya. Koma terbaik. Harapan kita ini luar biasa karena harapan kita ini bukan pribadi kita sendiri. Siap. Tapi harapan kita ini bagaimana teman-teman, pemuda-pemuda, pemudi-pemudi, orang tua kita turut bangga. Itu harapan. Harapan ini bukan berupa dari segi ekonomi, siap, segi material, tidak. Emas lebih berharga dari, Nama baik lebih berharga daripada emas dan permata. Itu harapan. Mungkin dari saya itu saja. Baik, kaka. Bapak sekretaris. Baik, kaka, kalo beta pung harapan ke depan, beta lebih suka tu kerja e. Iya. Intinya adalah kerja. Kalo tanpa kerja ya botong mo bagaimana botong melangkah lah. Ya, omong doang son bisa. Ya. Iya, tu harus kerja. Action tu. Jadi beta pung ini minta maaf ya kaka e. Beta pung apa, harapan e. Ini bicara langsung pung harapan dan sudah lah. Beta pung harapan teman-teman, mari botong sama-sama e, kerja sama-sama. Mau berhasil, ya botong sama-sama lah. Son bisa botong sendiri. Itu sementara itu kaka, beta lebih sedikit. Kalo dari beta, Om Randi, beta pung harapan ya, semoga penerima manfaat ini, Om Randi, mereka bisa, ya, keadaannya bisa berubah lah. Itu harapan. Terus harapan ke depan lagi, Om Randi, ya nanti kita akan bangun, ya mungkin lebih banyak lagi ya, rumah-rumah atau kayak tadi Kaka Jody bilang, mungkin ke depan lagi kita bisa masuk ke WCCA juga. Siap, siap. Tapi ini awal yang kotong bangun, Om Randi, memang kotong masuk ini deng peta buta ini. Siap. Agak-agak, ya memang kesulitan terlalu banyak, tapi ini jadi pelajaran buat kami untuk nanti, ya, lebih bagus ke depan lagi, ya. Siap. Mungkin ada kekurangan apa, ya, kotong, ya, maklumi saja. Siap. Minta maaf. Tapi itu sonde menutup kemungkinan to untuk kawan-kawan bisa bergabung dalam tim. Atau ada menutup diri, oh, kita sonde bisa masuk. Menutup diri ko sonde? Tidak. Terbuka kepada siapa saja. Siap. Manusia hidup. Yang mau ingin masuk, mau gabung, mari. Yang penting punya visi dan misi yang sama. Jangan ada kepentingan pribadi di atas kepentingan kelompok. Siap. Karena ketika kepentingan pribadi masuk dalam kelompok, maka hancurlah sudah kita pung tujuan, visi misi. Ayo, on, man. Leko. Luar biasa. Ya, karena begini kan, kaka, karena kita dalam satu komunitas, biasanya kan ada pikiran su terlalu banyak. Ketika satu orang berbeda pendapat, maka di situlah kita hancur. Tapi bukan berarti beta omong begini dan kaka dong hancur. Sonde, beta juga punya cita-cita yang mulia dan keinginan yang sama untuk bisa bergabung. Meskipun nanti beta sibuk, tapi mungkin satu dua waktu beta pasti bisa bergabung. Kaka. Ya, makasih, makasih kaka. Jang marah, beta su agak siap, siap. Rampas kaka dong pung. Dan beta senang karena lewat ini perbuatan baik, nanti mungkin bisa akan menjadi besar dan bisa orang bisa lirik kita. Lirik ini bukan dia lirik jadi dia kasi kita uang untuk ini. Lirik untuk sama-sama saling membantu, menopang orang lain yang, karena begini kaka, kita ni son hebat. Ini beta su menjelaskan lai. Kita ni son hebat, tapi kita sama-sama bisa menghebatkan orang lain. Begitu kaka. Dengan cara kita masing-masing. Bantu orang, bedah rumah, apa segala macam. Dan kalo menurut beta, ini beta sedikit cerita, bukan cerita, tapi sedikit, bukan menggurui, tapi pengalaman. Pengalaman. Kita harus jadi berkat buat orang lain. Berkat itu bukan harus uang. Ketika ketong hadir di satu tempat dan orang tersenyum, itu ketong su bawa berkat untuk dia. Siap. Karena apa? Kalo cari musuh gampang, tapi kalo cari teman susah. Apalagi yang satu frekuensi. Satu frekuensi itu kan bisa sama-sama ancor, karena ketong akan menjadi hebat ketika ketong su terpuruk dan mau bangkit lagi. Itu baru kata hebat. Kalo lu jato masuk dan lu jato terus, itu lu berarti lu langsung gali lobang ko masuk sendiri, kubur diri sendiri. Lanjut dari kaka bertiga pung kelompok ini. Adakah kendala yang dihadapi ketika memulai ini Oko Mama? Kendala bisa tiga orang rangkum jadi satu atau masing-masing jawab, silakan. Ya, masing-masing. Masing-masing saja. Untuk kendala ini hampir tiap hari, tiap saat. Kendala tiap hari, tiap saat. Tiap hari, tiap saat. Jadi, tapi dari itu kendala, kita tahu bahwa ada kendala baru kita bisa maju. Betul. Tanpa kendala, kita tidak bisa buat apa-apa. Siap. Mungkin saya itu saja. Siap. Om Peres. Baik, kaka. Kalo kendala mungkin setiap hari, bukan beta sama deng kaka Boma, tapi itu yang botong rasa e. Bicara soal apa e, mungkin kekompakan dalam tim e, kekompakan dalam tim ini yang beta pikir, mungkin kita baru memulai. Jadi, botong ada hal-hal yang, apa lagi dia pung nama e, bicara soal miskomunikasi antara botong tiga dan teman salah satu. Masalah waktu sa, beta pikir masalah waktu kaka, karena masalah botong urus botong pung diri sa ju ada kala berat. Berat, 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 berat. Maka itu tadi botong pung apa e, botong pung kendala ini juga botong minta maaf. Dari awal botong mulai juga kita bicara soal perbedaan tadi kaka e. Betul. teman, apa, Kaka Boma punya kamarin waktunya berbeda, beta dan Pak Ketua. Waktunya beda-beda. Terakhir botong mo, apa, mo buat satu hal, satu kegiatan untuk, apa, waktu tadi, weh, lumayan. Artinya itu yang botong, apa, kendala kamarin ya. Kendala. Tapi sudah mulai, iya, memulai dengan apa dia pung nama, perjalanan kita pung kerja, kita pung komitmen, kebersamaan. Ya, terbentuklah botong pung apa tadi, e? Komunitas. Komunitas, artinya minta maaf, botong pung waktu, artinya minta bicara waktu tadi, Kaka, e. Kendala waktu tadi, e. Jadi di situ botong mulai, weh, su saling mengerti lah. Beta pikir bahwa botong su saling, apa, paham soal botong pung, apa, keadaan kelompok tadi ini. Dan itu sudah, itu acuan untuk botong ke depan lebih baik lah. Kendala miskomunikasi itu pasti terjadi, ya, dalam kelompok. Sekretaris luar biasa. Karena waktu ini kadang membunuh juga. Kalau dari beta, Om Randi, kendala ada dari dalam, dari luar juga. Siap. Ya, main dari dalam tim juga, tapi ya itu. Komunikasi, ya, kotong bisa komunikasi, ya. Ya, miskomunikasi. Kalau dari luar? Ya, dari luar ini, yang satu tadi waktu, Kaka, yang kedua juga ini. Kotong pembesaran kupon ini. Tapi ya, makasih Om Randi su bantu promosi to, jadi. Kotong ya. Artinya hal positif perlu katong saling. Siap, siap, siap. Ya, dari beta itu sa, Om Randi. Ya, kendala mungkin di dana jadi kan. Tapi luar biasa, orang tua semua support, Kaka. Siap, itu paling penting, Kaka, karena katong bergerak sendiri tanpa back belakang orang tua yang kasi motivasi, inspirasi. Ya, siap. Itu katong akan jalan terantuk-terantuk. Siap. Terantuk juga biasa di batu kecil. Jadi sebagai, apa, sejelinya kitong untuk sili itu batu kecil. Terakhir. Terakhir ini, satu orang sa beta minta untuk bicara, silakan, tidak usah berembuk, tapi sapa mau cepat dia yang bawa. Oh. Oh, ini pertanyaan ini apa ini? Kaka dong kasi beta satu kalimat yang bisa menginspirasi ketong semua anak muda, terkhusus ketong di Soe dan lebih khusus lagi ketong dalam Numeus ini. Supaya ketika ketong mulai, ketong jang takut untuk melangkah langkah kedua. Karena langkah pertama itu kan dia menentukan langkah berikut. Siap. Nah, kebanyakan orang-orang hanya abis di omong tanpa mau langkah pertama. Kalimat inspirasi itu berbunyi seperti apa? Minta maaf, e. Beta ada duluan, ada duluan, ada duluan. Ini kuis, nah. Kuis, ya. Jangan menyerah, e, Kaka, e. Jangan menyerah, e, karena besok masih ada terang. Itu saja. Jangan menyerah karena besok masih ada terang. Kaka Boma. Baik, mungkin dari saya. Ya, terima kasih. Solusi, motivasi, inspirasi yang kami, dari pribadi saya itu tidak usah takut. Baik dalam waktu, baik dalam material, dari segi apa pun yang mau ingin menjatuhkan, tidak usah takut. Harus lawan. Jangan takut, harus lawan, ya. Karena ada kita, mungkin teman-teman juga ada. Siap. Siap, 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 siap. Ada juga mungkin yang punya kerinduan untuk bergabung, tapi belum ada waktu dan kesempatan untuk bergabung bersama. Siap. Pak Ketua harus jawab, karena tadi bilang satu, tapi semua mau jawab. Siap, siap, Pak. Kalau dari beta buat anak muda yang di luar sana, yang punya konsep, jangan takut, jalan saja untuk TTS yang lebih baik ke depan. Itu sa, Kaka. Calon-calon pemimpin, karena su omong langsung TTS dan katong bacarita ini hari sampe situ. Ketika lu mulai sesuatu, jangan pernah takut gagal. Siap. Dan lu harus terus maju, karena ketika lu berhenti, maka lu pung apa yang lu impikan akan tetap sa di situ. Itu sa untuk ini hari. Jangan lupa nonton sampe habis ini video, dan jangan lupa dukung beta untuk selalu memberikan konten-konten yang lebih inspiratif lewat konten bacarita. Tetap like, comment, share, dan subscribe sebanyak-banyaknya, karena itu semua gratis. Sampe jumpa. Terima kasih kaka semua. Terima kasih, Kak. Shalom, e. Ya, shalom.